twongeye kubaha ikaze mwese abakurikiranye bino biganiro by'umuntu muzima, izina ry'Imana rihabwa icubahiro, kandi twongeye no kubaramutsa tubaha mwiriwe kandi muri bino biganiro mukunda gukurikirana kuri no televiziyo yitwa Heritage Television, aho mudukurikirana buri mercredi na buri vendredi. Mercredi akaba ari saa moya n'inusu, vendredi akaba ariho saa mbiri aho z'ijoro. Rero natwe tukaba tunezezwa cyane kubona mudukurikirana, kuko turaronka ama feedback menshi canke abatwandikira ko bakunda bino biganiro kandi bakunda kubikurikirana buri gihe na buri kanya, haba ku mbuga ngurukana bumenyi, kuko kuri YouTube murabikurikirana bino biganiro, kuri Facebook murabikurikirana, hamwe no kuri WhatsApp murabikurikirana mu magrupe y'umuntu muzima. Ivyo navyo turanezezwa cyane no kubona muri benshi mubikurikirana, natwe biduha intege, niyo mpamvu natwe tubashimiye kubona mushishiriza kudukurikirana. Rero nkuko musanzwe mubizi, nkuko musanzwe mutumenyereye, jewe ndi kumwe namwe nitwa Kaze Quentin Godson, akaba ari umwe dukunda kubashikiriza bino biganiro by'umuntu muzima. Rero dufise umutwe w'icigwa uno munsi uza kutubwira umukristo n'ibirori. Umukristo n'ibirori, kuko kw'isi hari ibirori by'ubwoko bwinshi butandukanye, hari amafete atandukanye, hari ibinezerezyo bita ama divertissement y'ubwoko butandukanye, hari ibyo abakristo batemerewe kubamwo, hari ibyo abakristo bashobora gukora Imana ishobora guheshwa icubahiro iyo babigiyemo, ariko hariho n'ibindi bifise novuga ati bibi, vyonona ubwenge, vyonona umutima, vyonona amahera n'ubutunzi bw'abantu b'Imana. Ivyo bigatuma Imana ishavura kandi ikagira bigatuma ishobora kurimbura isi canke guhonya isi vyoroshe, kandi abakristo bakagwa muri ino mitego itandukanye, kuko ibirori vyaruzuye, vyarabaye vyinshi muri ino si, kandi bigakugwa na benshi b'abakristo, kandi vy'ukuri bikonona ubwenge n'icubahiro c'umuntu. Niyo mpamvu natwe tugiye kwigana ibirori, umukristo n'ibirori muri ano masaha. Rero ndifuza ko buri wese atega amatwi, ko ariko baratwumviriza baradukurikirana muri bino biganiro. Ndifuza ko mukurikirana buri wese asengere mu mutima wiwe kugira ashobore gutahura kino cigwa, ku buryo ashobore kumenya ukuri kwerekeye kino gihe cacu c'iherezo. Muri Bibiliya haratwereka ahantu henshi hagiye hakorwa ibirori byinshi bitandukanye, aho Imana yagiye ishavura kandi ikagira ico ikoreye isi bivanye nuko habaye ibirori by'ubwoko butandukanye. Ubwa mbere murazi neza yuko nko kubasoma mu gitabo c'Itanguriro igice ca 6 mu gihe ca Nowa, igihe ca Nowa harabaye ibintu vy'ibirori, aho Imana yavuze ijambo rikomeye mu gitabo c'Itanguriro igice caho ni ca 6 banditse amajambo cari mu gihe ca Nowa. Igihe ca Nowa abantu bari bafise uburyo banezererwa, bakanezererwa mu buryo bubi Imana itabishatse, ivyo bigatuma Imana ihonya isi. Niyo mpamvu banditse ngo uko ingeso z'abantu zononekaye mu isi. Banditse igice ca 6 umurongo wa 4, banditse ngo muri ico gihe hari ibigatanya mu isi, no mu gihe cyo hanyuma abana b'Imana bamaze kurongora abakobwa b'abantu bakavyarana n'ababana, nibo babahizi ba kera babaye barurangiranwa. Nuko urabona ibibi by'abantu ingene ari byinshi mu isi, kandi ko ivyiyumviro vy'imitima yabo vyamugoreye gukora ibibi gusana ntaryo. Uhoraho yicuza ico yaremye abantu mu isi, bimutera intuntu mu mutima. Imana by'ukuri yaricujije igituma yaremye umuntu mu isi. Aba bantu baragize ibibi cyane ku buryo abana b'abantu barongora abana b'Imana barongora abana b'abantu. Ivyo vyari ibintu bibi cyane. Abana b'Imana barabana bakomoka kuri Seti, kuko Seti we yakomeje yubaha Imana, ariko abana b'abantu barabana ba Kayini, abana bakomotse ku abayimugararije imbere y'Ihoraho Imana. Imana yari yasepaye iratandukanye ubwo bwoko, ariko aba bantu bakora ibintu byinshi, bakora ibintu bibi, Imana ibona kubahonya. Tuzi neza yuko nko mu gitabo c'Itanguriro igice ca 4 muri ko murahasoma neza, uwa mbere yatanguye kubaka n'ibisagara, akora n'ibirori byinshi, yari Kayini. Niwe yatanguye kubaka ibisagara, niwe yatanguye kurema utugoma two kuvuza umuziki. Ivyo byose ni Kayini yari yabitanguye. Niyo mpamvu nta mugambi w'Imana byari Imana ntabwo yari yabishatse yuko abana b'Imana bifatanya n'abana b'abantu, kuko byari biteye akaga isi. Aha ni mu isi ya kera, aho habaye ibirori, Imana ihitamwo guhonya isi, irayihonya ikoresheje amazi, bivanye nuko hari ukunezerwa, hari ibihimbaro. Imana ibihimbaro biteye ubwoba kandi bibi, bituma Imana ihonya isi muri ico gihe. Noneho mu gitabo kindi mu Itanguriro nyene turabona ibindi vyateye akaga isi, aho Imana yahisemwo guhonya isi n'ubundi irabaturira. Aho cari mu gihe ca Sodomu na Gomora, hari naho n'ibirori, abantu baranezerwa bari bagira Imana. Imana none hitamwo kwica
kubaturira bose harokoze gusa umugabo yitwa Loti n'abakobwa biwe nibo bashoboye kurokoka, abandi bose bari bapfuye bishwe gusa nuko bakoze ibirori, bakora ibihimbaro biteye ubwoba biteye n'akaga, ku buryo Imana yabona ati by'ukuri ibyaha noneho byanshikiriye mu matwi, ngire nimane kuri nirabiri ibyo ari byo. Mu gitabo mu Itanguriro noneho igice cyaho ca 18 baratwereka neza no muri ico gihe ca Nowa ko hariho ibintu biteye ubwoba, ku buryo Imana yahisemwo kurimbura isi. Ni Itanguriro igice cyaho ca 18 umurongo waho wa 20 handitse ngo, maze Uhoraho aravuga ati induru ziri Sodomu n'i Gomora ko ari nyinshi, kandi ibyaha byabo bikaba byabaye ikirenga. Ndamanutse ndabe yuko bakora ibihwanye rwose nuko induru zaho zanshikiriye, kandi namba atari ko biri ndabimenye. Nukuri induru n'ibyaha byari Sodomu byari birenze urugero, ku buryo Imana yahisemwo kuvuga ati reka nimanukire nirabire. Hepfo kuri no mirongo Imana yaciye iturira Sodomu, ikorora umuriro uvuye mu ijuru uraturira Sodomu, harasha hose harakomvomboka, bivanye nuko ivyaha n'ibirori n'ibindi byinshi byari biriyo byatumye Imana yahonya. Muribuka neza n'abamarayika bari baje kusanganira Loti kugira bamuburire ibigire bibe, noneho habonetse abantu b'i Sodomu bashaka kubonona, kubasambanya, kuko ivyo bise homosexualité vyahereye i Sodomu, kuko niho byatanguriye. Ino hoho birarenze urugero, abagabo ku bagabo bararongorana, abagore ku bagore bararongorana. Ivyabaye muri ico gihe nivyo vyagarutse muri iki gihe, nukuri ni ingorane ziteye ubwoba. Niyo mpamvu ibintu by'ibirori n'ibinezeza ari kimwe mu biranga iherezo, ni kimwe mu biranga ukugaruka kwa Yesu kwa kabiri. Ibigiye noneho Yesu yabivuze bitaraba, niyo mpamvu ni kimwe mu bimenyetso by'iherezo bantu b'Imana. Niyo mpamvu kunezerwa, Imana hari uko yategetse yuko abantu bakwiye kunezerwa, ariko ibyo bisere plaisir, ibyo bihimbara umubiri Imana itashaka, ibyo birori byinshi bimwe by'igipagani, ibindi biri mu gashusho ka Gikristo, ibyo byose ni bibi. Niyo mpamvu nivyo tugiye kurabira hamwe. Rero ico shatse ko mwumva nuko mu ibirori cyane, ibirori ni kimwe mu bigiye kuba none ikimenyetso cy'iherezo. Ivyo nivyo dusoma mu gitabo cy'Itanguriro, mu gitabo ca Matayo igice cyaho ca 24 ku murongo waho wa 36. Ariko uwo munsi canke iyo saha ntawe ubizi, niyo baba abamarayika bo mu ijuru canke umwana w'umuntu w'Imana atari data gusa. 37 kandi uko vyari biri mu minsi ya Nowa niko bizoba no mu kuza k'umwana w'umuntu, kuko ariko bari bameze mu minsi umwuzure utari bwatere, barajya baranwa bararongora barashingira bageza kuri wa munsi Nowa yinjiye muri bwa bwato. Barajya baranwa bararongora, aba barabikora ku buryo Nowa yinjiye mu bwato, ibikoko, udukoko, haba udukoko duto, ibikoko bininiya n'amafi, n'ibindi byose byariho ico gihe byarinjiye mu bwato. Ariko gusa umuntu gusa ni watinjiye mu bwato, bivanye nuko bari bafise ibintu byari byahumye amaso yabo, bihuma n'amatwi yabo, byari birori. Barajya, n'abantu bari bakunda kujya gusa. Ubu abantu barajya ukibagira yuko by'ukuri hariho Imana ibona ibyo bariko barakora. Bamwe bajya ibitaribwa, abandi bakarya ibintu bibi. By'ukuri uravye abantu ibyo bajya, urabona yuko biteye akaga, kandi biteye akaga cyane. Ubu abantu barajya imisiba, abantu barajya ibintu biteye ubwoba, barajya ibifyera, barajya ibikogoshi, barajya ibindi byinshi bitandukanye. Ivyo bikaba bigiye konona ubwenge, bikonona n'umutima. Ivyo bikatuma umuntu adashobora kuba umuntu w'Imana, kuko yari ibimwica. Niyo mpamvu barajya muri ico gihe baranwa ibintu biteye ubwoba. Ubu abantu barashobora kunywa inzoga, bakanywa ibintu byica. Twagiye tubabwira byinshi nk'ibyayi, turababwira ingene vyonona umuntu, ingene umuntu yononekaye, kunywa amasoda menshi, kunywa amakoka, ibyo bintu byinshi byononye abantu, nukuri birisha abantu. Niyo mpamvu kino gihe abantu barajya baranwa, ariko ntibabaza Imana, eske ibi bintu birashobora kungirira akamaro? Nuko bari bameze. Ikindi naco ngo nuko barajya, banditse ngo barajya baranwa bararongora barashingira. Ubu kurongora byarabaye bibi, novuga ati ni ikintu cera imbere y'Imana. Kurongora birera, ivyo bise gushingira birera, kuko ubukwe bwa mbere bwahezagiwe n'Imana, aribwo bw'abavyeyi bacu ba mbere Adamu na Eva. Ariko ubu byarononekaye, abagabo n'abagabo bararongorana, abagore n'abagore bararongorana. Ubu utwana duto, ibyarabaye bibi, byarapfuye ku buryo ibintu bibi cyane. Hari ibiro biteye ubwoba ku buryo ubunye kurongora byabaye ikintu umenga no mukino. Abantu babishiramwe amakontra, abantu babishiramwe. Nukuri uravye ino suku igeze ahantu by'ukuri Imana yozi ikarimbura abantu, abaja mu ijuru bakagenda, abapfa bo bagapfa, kuko ibintu byararenze
byararenze urugero. Rero ico shatse kubabwira abantu b'Imana nkuko muri ko muradukurikirana, mwumve neza yuko ibirori ni kimwe mu biranze noneho ko ari ikimenyetso c'iherezo. Mu gihe c'aba mbere noneho co mu bugaragwa, igihe abanyisirayeli bari mu bugaragwa bagiye Kanani, harageze aho bakora ibirori ku buryo Imana yaba ihisemwo kubicamwo ari benshi. Tubisoma mu gitabo cyo guharura igice ca 25, igihe abanyisirayeli bari bageze ku nkengera noneho z'i Kanani, aho bitwa Ibayali Peyori, aho hantu barahashagaje maze abanyisirayeli bifatanya n'abakobwa canke n'abanyamowabu. Imana ibona ko bameye kuja mu birori vyabo, Imana ibiciramwo bivanye nuko bifatanije nabo, baranywa baraboregwa, abandi barasambana, bibi bintu biteye ubwoba. Imana ihitamwo noneho kurunga iki kiza, ico kiza cahitanye abantu 24,000 bishwe gusa no kwifatanya n'abanyamowabu, ivyo no gusambana n'abanyamowabu kazi. Ivyo Imana ibona yuko ari akaga gateye ubwoba. Imana iravuga ati ngo ndamanutse, Imana itera ikiza, abantu barapfa. Niyo mpamvu kubasomana igitabo cyo guharura igice cyaho ca 25 niho ivyo bintu vyashitse, nivyo vyashitse guharura igice cyaho ca 25 umurongo waho wa mbere umanutse banditse ngo Abisirayeli batebereye Ishitimu, abantu batangura gusambana n'abanyamowabu kazi, kuko babatumira ngo baze gusangirana bibaza ivy'ibigirwamana vyabo, nuko abo bantu bakabijyako bakunamira ivyo bigirwamana vyabo. Barabatumira muri ivyo birori ngo baze gusangira nabo, abakobwa naho bazi gutamba bagaceza umuziki, bagatamba kaziki, abanyisirayeli bakanywa utuyoga, bakaboregwa, uwari mu ntebe agahaguruka agatambana n'umunyamowabu kazi, bikaba ibirori biteye ubwoba, umuziki ukaja mbere, bagasambaniramwo, gutyo ibirori biraja mbere, biraba byinshi, abanyisirayeli batakaza ubwenge, bibagira yuko mu ijuru hari Imana baraba. Nivyo vyabaye hepfo banditse ku murongo wa 4, Uhora abarira Mose ati, jana n'abakuru bose baganza abantu, umanika bakoze imbere yanje, ubanikire ku zuba, kugira ngo uburake bwanje bw'inkazi ku Bisirayeli. Imana yarekuye uburake hepfo. Nuko Mose abarira abacamanza b'Isirayeli ati, umuntu wese muri mwebwe niyice mu batwara abifatanije na Bayali y'i Peyori, umwe wese amwice. Hepfo banditse ngo bagize batya, umwe mu Bisirayeli azana mu Midiyanikazi, amushikana mu biwabo, amwatatana imbere ya Mose n'imbere y'ishengero ryose ry'Abisirayeli, abo ariko bararirira ku muryango mw'ihema ry'ibonaniro. Maze Finehasi mwene Eleyazari, Eliyezari wa Aroni umuherezi, abibonye ava hasi hagati mw'ishengero, ahitana icumu, akurikira wa mugabo w'Umusirayeli haruguru mw'ihema ryiwe, abatobekanisha icumu bompi, wa mugabo w'Umusirayeli na wa mugore, umugore rimutobekeranya mu nda. Uko niko ikiza cabogojwe mu Bisirayeli, abishwe n'ico kiza bari 24,000. Imana itubarire cyane. Nawe urumva uyu mugabo ye aratatana uyu munyamidiyanikazi, amucisha imbere ya Mose, kandi bari mu kigandaro bariko bararira, abandi bariko barapfa bivanye nuko baborewe, ubwenge bwari bwapfuye. Azana n'umukobwa mwinjiza mw'ihema. Vy'ukuri haboneka umugabo gusa w'umuhizi yitwa Finehasi, afata icumu arariba 10 tukwari babiri, rirabinjiramwo bose. Vy'ukuri Imana ibona kuvuga ati ngo uburake bwanje burahwamitswe. Vy'ukuri Imana ibona noneho gukuraho ikiza kubera habonetse umuhizi nka Finehasi. Rero nukuri muri kino gihe c'iherezo hakwiye abahizi vy'ukuri bameze nka Finehasi. Ibirori vyarenze urugero ku buryo abantu bataye ubwenge, abakristo n'abatari abakristo n'abapagani muri rusangi. Imana noneho iravuga ati ngo ngire nimanukire vy'ukuri mponye isi, kuko abantu bishwe n'ibinezeza bibagira Imana, vy'ukuri batangura gusenga ibigirwamana. Rero muri rusangi abantu b'Imana, reka dukurikirane twige noneho kuvyerekeye ivyo bintu. Rero kuko ibirori ari bimwe mu vyerekeye ikimenyetso c'iherezo, reka mwumve nuko hari ibirori vyinshi, hari n'inkino nyinshi zitumye abantu bata ubwenge. Reka turavuga zimwe. Nk'ubu unye abantu kubera gusamara no kusamazwa n'ibintu vyinshi ntibazomenya umunsi wo kugaruka k'Umwami Imana. Ubu hari nk'ibirori nk'inkino, ukurikiranye nk'inkino hariho nk'iza karate, uravye ingene abantu bicana bakubitana imigere n'imipfunsi, vy'ukuri kurabira umenga biranezereje, ariko biranga ubwicanyi, kuko mwene izo nkino n'inkino zisaturuka ku Mwami Imana, kubera ko ijambo ry'Imana ritubwira ati ngo ntimukihorane. Irongera ikatubwira ati ngo umwasi wanyu ntabwo ari umuntu, ahubwo dufise umwanzi, ni mpwemu mbi z'abadayimoni. Aho Imana itubwira ati ngo mwakira ibigwanisho by'uburyo bwa mpwemu. Uburyo bwa mpwemu ntabwo harimwo imigeri n'abashigeri n'ibindi byinshi bya kung fu, ntabwo harimwo boxe. Izo nkino zose ntabwo zituruka ku Mana, ikidaturuke ku Mana by'ukuri kiba kivuye ku mwansi. Niyo mpamvu izo nkino zose izo nka karate, hariho za boxe, hariho amakarata.
amakarata uri kurabira by'ukuri ugasanga umwana na se bariko barakina ugasanga by'ukuri harimo n'ibintu bibi, ibintu byo gushirasoni by'ubuhumbu, ngo nakurongoye ubundi ngo atengo ngo nakurongoye n'ibindi byinshi muhora mwumva, ugasanga ibyo n'ukuri ni ibintu bidahesha Imana icubahiro, kubera ko no gukina mwene izo nkino byavuye by'ukuri ntabwo biva ku Mana, kuko n'umwanya wose utakaza Imana izokubaza. Hariho amakarata, hariho urubugu, ugasanga abantu bicaye bariko bakina ku rubugu. Ibyo byose, izo nkino zose ntabwo zemewe n'ijambo ry'Imana. Hariho umupira w'amaguru, ibyo by'umupira w'amaguru urarembeje abantu benshi, wisha abantu benshi, bivanye nuko kukina honyene biteye akaga, kuko iyo bibaye muri competition hoho birushiriza kuba bibi, bivaye nuko iyo habaye competition hakaba guhiganirwa ikintu, abantu babishiramwo urwanko, bakabishiramwo inzigo n'ibindi byinshi, no kumenana imirundi nkubakinya umupira n'ibindi byinshi. Ivyo vyonona abantu benshi, bitwaye abantu benshi, byisha imibiri y'abantu benshi, kuko ingwara zinjiramwo, abantu bakagwara imitima, abandi bakikorora ku ma etage ngo ni kubera yatsinzwe, uwundi akarara adasinziriye kubera yatsinzwe, abandi bama batukanye, umwe ngo ndi Messi, uwundi ngo ndi Cristiano, uwundi ngo ndinde, uwo nawe nta namuzi, ntibanazinanye, ntazi ukwarya, ntazi ukanwa. Ivyo gusa ugasanga umuntu ubwenge bwaragiye atwawe n'ivyo bintu, ugasanga mwijoro ntasinzira, ugasanga umugore n'umugabo bashwaniye kuri televiziyo bapfa umupira. Ivyo byose byisha imiryango myinshi. Ku basoma igitabo kimwe cyitwa Message Choisi banditse canke Selected Messages, igitabo ca kabiri, banditse ngo abantu bakunda kuraba n'umupira byo ntabwo bashobora kuronka mpwemu yera. Uwo mwanya utakaza uri kuraba abantu gusa batera akantu k'agapira, ivyo gusa uwo mwanya wari kugenda kuraba umuntu mu bitaro, uwo mwanya wari gusoma ijambo ry'Imana ukunguka mu bwenge no mu mutima. Ivyo bintu bikagutwara ubwenge, bikakwica. By'ukuri ntabwo besha Imana icubahiro. Kubakurikirana n'abaza amateka y'umupira, ntabwo waje ukomoka mu ijuru, ahubwo by'ukuri waje ukomoka mu nkino mbi zakomotse mu gice ca Angleterre, abantu gusa bafise umwene uwo mugambi. Ivyo Satani kuko yabibonyemo inyungu nyinshi yo gutwara abantu, yabishizemo n'amahera menshi. Ubu unye n'amateleviziyo menshi n'ivyo arigwa arafinansa. Ivyo abantu benshi barabipfiriyemo, barabigiyemo, birabica, ku buryo umupira wabanye ikintu cy'ikigirwamana mw'isi. Abantu baratakaza ubwenge, n'abasenga barabihevye kubera umupira. Ivyo bintu by'ukuri byishe abantu benshi, imisore n'inkumi yoyo yarahahoneye, bivanye nuko imipira ni ibintu bimwe biteye ubwoba. Byica itegeko ryitwa ngo ukunde mugenzi wawe nkuko wikunda. By'ukuri ugiye kugutsinda ntabwo musengera ngo agutera igori, kuko Bibiliya iratubwira ati ngo kuvyo icubahiro umuntu wese ashira imbere mugenzi we. By'ukuri uze kugutera mu igori niwo kwepa ngo yinjize ngo by'ukuri ngo nawe agutsinde, kuko by'ukuri ntabyo wo kwemera. Niyo mpamvu benshi mu gukina usanga banavunanye, banakomerekeranije, abandi banagwanye, banashwanye, n'ibitutsi bikaba byinshi, kubera by'ukuri ntabwo mpwemu w'Imana babirimwo, ahubwo Satani we iba yibereyeho, bivanye nayo makompetisiyo ateye ubwoba. Ivyo vyononya abantu benshi. Niyo mpamvu n'ababikina n'ababikiri by'ukuri basenga Imana kugira bave muri ako kaga gateye ubwoba. Wacu Yesu, ahubwo Satani yazizanye kugira ngo zisamaze abantu benshi, ntibabonye ukugaruka k'umwami wacu ko kuri hafi. Ikindi naco ni tenisi. Abantu bama bicaye gusa bariko baraba umuntu atera agapira gusa, ivyo navyo byisha abantu benshi. Hari izindi nka biyari, hariho umuziki wo wishe benshi, kuko umuziki ni kimwe mu kintu Imana ikunda, ariko umuziki w'Imana canke ivyo bite le chant, umuziki wo guhimbaza canke indirimbo zo guhimbaza Imana. Ariko Satani nawe ne yarateretsemwe akiwe kugira ngo abantu bapfireyo. Ubu hari imiziki myinshi, hari ubwoko bw'imiziki n'amadense atandukanye canke intambo. Ubu unye hari abaja muri za zuke, za sirowe, hari utundi twongo tworoshe, hari utundi hari za classique, hari za jazz, hari za raga, hari za reggae, hariho n'amayaya, hariho n'ibindi byinshi. Ivyo byose ni ubwoko bw'imiziki, ariko ibyo byose byakomotse ni igipagani cyagiye gituruka henshi. Nkovuga nka zuke, nka reggae canke raga, ni igipagani cyo muri Jamaica. Ibyo bise ngo ibiza z'amayaya ni by'ukuri ntibakiranga n'abakera bo mu Burundi batari bazi Imana bakora. Ibyo byose ukabikora no mwiyobokamana, uri kurasenga, uri kuraririmbira Imana, nawe ugashiramo kazuke, nawe ugashiramo ka reggae, ugashiramo karaga. Ibyo navyo ari igipagani ubuvanze. Nimwe wese Bibiliya ngo ni Babuloni.
iby'Imana ntabwo bikora nk'uko ushaka, ahubwo bikora nk'uko nayo ishaka. Imana igutegetse ngo undirimbira gutya, ubikora gutya. Ntabwo uza kuzana igipagano ukakivanga n'iby'Imana ngo bihinduke iby'Imana, kuko Imana yavuze ngo ni Imana ipfuha. Ntabwo ivangigwa, ahubwo ibikora nk'uko ushaka, wansi ugakora, wansi ukabikora uko ushaka, maze ukazogira iherezo ribi, ukazorimbuka hamwe mu bandi. Niyo mpamvu bantu b'Imana ico shatse kubabwira nuko mushaka bisaba kumenya neza yuko mwe niyo miziki yononye abantu benshi. Ubu abana benshi babizimiriyemwo kubera ko n'imisore n'inkumi yabiziribiyemwo ku buryo byabaye bibi cyane. Ubu unyusanga abakobwa n'inkumi basenga bariko bakora mwe n'ivyo bintu, ugasanga no mwisengero basigaye batamba mayaya, basigaye batamba zuka, abandi batamba robo, abandi batambaraga, ubundi babikora mu buryo butandukanye. Ugasanga mu madini niko biri, ivyo byabaye urudubi. Ntabwo ushobora gutandukanya ab'Imana n'abatarab'Imana kubera ivyo bintu by'imiziki. Ivyo bintu ugasanga umuntu yagiye gusenga, kumbura agiye mu ikarashisha, agiye avuyeyo n'akayashu canke yarushe yahwereye bivanye n'ivyo bintu bakora mu ishengero. Ivyo bintu byabaye bibi cyane. Niyo mpamvu bantu b'Imana muriko murakurikirana mwumve neza yuko byabaye bibi. Niyo mpamvu Satani yavuze ati ngo ntabwo yigira marayika w'umuco, ngo si ikigoye nuko abakozi biwe bigira n'abamarayika bo kugororoka. Ubu unyusanga abasore n'inkumi benshi araririmba ariko afise inspiration ya Rick Ross, afise inspiration ya Chris Brown, afise inspiration yaba baririmbyi muzi b'abanyamerika. Ugasanga nivyo bakora mu isengero, niko baririmba, niko bambara kujya nyene. Ugasanga umuririmbyi kuvyukuri w'Imana yambaye urushenete rungana amahero, yambaye n'ipantaro yatabutse n'ibindi byinshi by'ukuri kurabiraba ukaraba uyu muntu n'uw'Imana canke n'uwa Satani, uyu muntu n'uw'Imana canke ariko arabyica. Ukabura umw'Imana n'utari uw'Imana, bikaba potopoto, bikabura udubi, ku buryo abantu benshi bitwa ngo bazoja mu ijuru ariko by'ukuri bakira abapagani kubera batazi gutandukanya ivy'ikimazi mu vy'imburakimazi. Bakabura gutandukanya ivy'ikimazi mu vy'imburakimazi. Ivyo byisha abantu benshi, byisha amadini Yesu yarayobeye muri ivyo bintu kubera Satani azi neza yuko umuziki uzoba umutego mu gihe c'iherezo. Niyo mpamvu yabigeze gutyo. Basoma igitabo ca Amos igice ca 5 umurongo 25 banditse ngo ku rugwamo rw'indirimbo mu matwi yanje, ahubwo ngo shaka imanza zibereye nizo kugororoka. Abantu bararirimba bakagenda bagatamba bagagira iki, ariko ugasanga niwe yatukanye n'umwana muhira, niwe baraye bakubitanye ibipfunsi n'umugore wiwe, ariko agiye mu ishengero akaririmba, agaduza ka sope, agatamba gutyo, ariko mu rugo byari niwe agiye biturire, mu rugo byarapfuye. Niwe by'ukuri ugasanga ivyo bintu nivyo biri mu madini menshi. Nukuri ibintu biteye ubwoba. Niyo mpamvu abantu b'Imana mu byumve, umuziki wabaye umutego haba mu b'Imana no mutari ab'Imana. Rero Imana ishaka kuririmba nk'uko ishaka, apana kuririmba nk'uko wewe ushaka. Rero hari izindi miziki itandukanye, hari amahiganwa y'ubwiza n'ububi. Ivyo byarabaye byinshi, ugasanga by'ukuri n'ububi barabugira mu ihiganwa, ubwiza bugira mu ihiganwa. Ivyo bitwaye inkumi n'amisore myinshi. Abandi nabo ni mahiganwa yo gusambana, ugasanga abo gusambana nuko ubu unye hari amahiganwa yo gusambana mu bihugu bya Buraya na hehe. Ibindi navyo ni amahiganwa yo kurya, yo gusama, hamagara yo gusama imibu n'ibindi byinshi. Nawe uri kurabira ugasanga ni by'abantu menga sinzi menga bataye ubwenge. Ivyo nivyo biri abantu benshi kwisi. Hari abafise hari amahiganwa bafise ibisusu binini abo bita aba Boom Girls, ugasanga nivyo bihari kwisi. Ku buryo no mu Buraya n'ahandi henshi usanga abantu biruka mu mabarabara bari gusa, ugasanga byabaye ibirori bari gusa n'ibindi byinshi. Ikindi naco n'amaje do hazare ni namakino y'amatombola bigimanira byanka, kuko Imana yashatse yuko buri wese ngo udakora ntakajye, udakora ntakajye. Iyo ushatse kujya ariko utakoze by'ukuri ubunyuranye n'intumbero y'Imana. Niyo mpamvu abantu benshi bashaka kujya ariko batakoze. Ibyo byose biteye akagisi kubera amaje do hazare yabaye menshi. Bivyo bitwaye amahera menshi, amatongo n'abagore bakanabashira bakanabatanga bivanye nuko n'amaje do hazare yabaye menshi kwisi. Ibindi navyo n'amateleviziyo. By'ukuri uravye televiziyo yononye benshi, ku buryo kubisoma igitabo ca Guide de la vie familiale banditse ngo amateleviziyo, banditse ngo televiziyo ishobora guhindura la vie de la société canke ikibanire kagihindura. By'ukuri uravye abana ba kino gihe n'abakera baratandukanye bivanye n'ivyo baraba. Ubu hari amatelenovela, abana birirwa baraba amasinema y'ubusambanyi, ivyo bakabirabirana ba nyina babo bari kumwe, ku buryo umwana na nyina bononekara bose bariko baraba mwe n'ivyo bintu. Ugasanga abantu baraba imiziki ipfuye, abantu bakaraba amasinema apfuye, ugasanga by'ukuri umwanya wabo bawumariye muri Kanyombya, umwanya wabo bawumariye muri
mu masinema anezereje ayandi y'ubusambanyi ayandi y'indwano ugasanga abana barononekaye basigaye arabagwanya ukabura iyo bivuye kuri televiziyo. Ku basoma igitabo cyitwa Last Day Events banditse kuri page ya 93 bavuga neza yuko ngo abantu bamara umwanya munini nk'isaha imwe gusa bariko bararaba gusa mwe n'ivyo birori ngo mwe n'ivyo bintu kuri televiziyo ngo ntabwo umugisha w'isaha imwe wonyene ntabwo bashobora kuronka uvuye ku Mana. By'ukuri kurasambana ntabwo uri kuraba ibintu abantu bariko barasambana ntabwo wosenga ngo isengesha Imana iryumve by'ukuri kuko uri kurahumana nawe uri kurabiraba. Rero ibirori ni byinshi. Zaburi 119:37 baratubwira bati ngo nashize ngo ukebukisha amaso yanje ngo noye kuraba ibitagira ikimazi. By'ukuri nawe ukebukisha amaso yawe nturabe ibintu bigira bitagira ikimazi. Ku basoma igitabo ca Corsin banditse neza yuko bariko bavuga ngo ingwara z'amaso ngo abantu ngo baraba ngo 80% ya information ubwonko buhabwa bubicisha mu kuraba. Ivyo uraba nivyo bikora umuntu, niyo mpamvu ivyo uraba nivyo bikugize. Rero bantu b'Imana nawe ukunda kuraba iki? Nawe nukebukisha amaso yawe. Rero kuko twihutira no kurangiza mu Musiguzi igice cy'indwi umurongo wa 2 baranditse ngo ni vyiza kuja mu nzu y'abagandaye kuruta kuja mu nzu y'intumire. Ni vyiza kuja mu nzu y'abagandaye hakuja mu nzu y'intumire. Ivyo nawe uravyumva neza yuko intumire ari ibintu biteye ubwoba kuko abantu barononekarirayo cyane. Ivyo biro ni byinshi ku isi byononye benshi. Noneho ingaruka twazivuze mu gitabo ca Yohana wa mbere igice ca 2 umurongo wa 15 handitse Yohana wa mbere igice ca 2 umurongo wa 15 banditse ngo ntimugakunda isi canke ibiri mu isi. Umuntu niyakunda isi agakunda data wa twese, gukunda data wa twese ni kuzoba kuri muri we. Kuko ikiri mu isi cyose ari ibyifuzo by'umubiri ni ibyifuzo by'amaso n'ubwibone bw'ubu bugingo bitandukuruka kuri data wa twese ariko byanduruka mu isi. Ibyo byose ni ibyifuzo by'umubiri by'amaso by'ubwibone bw'ubu bugingo. Niyo mpamvu ibyo byose abantu babishamwe by'ukuri ibyo byanduruka mu isi ntabwo bikomoka mu ijuru. Niyo mpamvu dukwiye kwitandukanya n'isi. Ibyo bifise ingaruka no twazivuze nyinshi. Ingaruka z'ivyo birori nuko bikuza imico mibi mu buntu, umuntu akaba ikigogi akaba umuntu mubi bivanye n'izo nkino. Ikindi ca kabiri bikuza ubugogi, kwiyemera ugasanga umuntu ariyemera umwe akivuga ati ngo jewe nagutsinze, uwundi ngo nagukubise, uwundi nagukubise boxe nabanesheje bose, uwundi ngo natoye umudari by'ukuri ndanga ngo ni jewe ndi mwiza mu isi yose by'ukuri. Ivyo bigutera ubwibone. Uwundi ngo ni jewe ndi mubi mu isi yose nabyo bikagutera n'ubundi ubwibone. Ivyo byose ni ibintu bibi cyane kuko bitera ubwibone. Kwiyemera umuntu akiyemera ugwanko ubwibone kuba umwihebe kandi bikonona n'ubwenge. Ivyo byanditse mu gitabo ca education kuri page yaho ya 200 canke 210. Rero mwumva neza yuko ivyo ari ingorane z'ibirori. Noneho kuko naho abana bafise ubwenge bufata n'ingoga, ivyo ngo bironona abana benshi cyane ku buryo ubwenge bwononekara kuko bafise ubwenge bufata n'ingoga. Rero reka mu kurangiza tuvuge uko Satani yabitekinise canke yabigenjeje kugira ngo usange wisanzemo nawe kandi utabishaka. Ubwa mbere ku basoma igitabo c'abakurambere n'abahanuzi banditse ibintu byinshi ariko ndabisoma ingingo zovuga indwi zerekana neza yuko umuntu yamaze kugwa muri ivyo bintu. Banditse ngo ubwa mbere akoresha abagenzi babi. Abikorinto ba mbere igice ca 15 umurongo wa 33 haranditse ngo ntimwibeshe kubana n'ababi vyonona ingeso nziza. Kubana n'abo ufise abagenzi babi, ufise abagenzi b'imborego, ufise abagenzi bakunda ibirori, ufise abagenzi bakunda ubusambanyi, abo bantu by'ukuri nawe ni wagendana nabo uzoba nkabo. Bireze nk'abafaransa banditse ngo dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. Abantu gira ugendana nawe nzokubwira nawe wari we. Rero abantu birinda abagenzi babi kuko bonona ingeso nziza. Ica kabiri ni gukunda ibwiza, gukunda ibisayangana. Abantu barakunda ibintu bisayangana. Abo bantu bakunda lo luxe cyane baragwa muri iyo mitego yo gusanga bakunda ibirori no gukunda ibinezeza. Ica gatatu ni gukunda ibinezeza. Abantu bakunda le plaisir, abantu bakunda ibibanezereza bihimbara umubiri, abo nabo barononekara muri ubwo buryo. Ikindi ca gatatu ni gukunda uturyoshe. Abantu bakunda utuntu turyoshe, abo nabo bakunda kuja muri ako kaga ko kugwa muri ivyo birori. Ikindi naco ni gukunda kurya. Abantu badandahirwa gukunda kurya, abo bantu baragwa muri ivyo bintu. Ikindi cindwi nakayoga, n'abantu bakunda kunywa utuyoga bivaye nuko muri Hosea igice ca 4 umurongo wa 11 banditse ngo ubusambanyi, inzoga n'ubusambanyi ngo ivyo byose ngo bimara ubwenge. Abantu bakunda inzoga n'ubusambanyi bimara ubwenge. Ivyo ni ibirori. Bantu b'Imana mu byumve neza ko umukristo n'ibirori ni ikibazo giteye ubwoba bivaye nuko kwisi abantu bamaze kugira
bimeze kugwa muri ako kaga. Rero hari ibirori vyemewe turangirije ko ibirori vyemewe hariho isabato mu gitabo c'Abalewi 23 banditse ngo isabato ni kirori ni ibirori canke ni binezeza Imana yemera. Ikindi naco n'ubukwe bwera, ubukwe Imana irabwemera. Yohana 2 Yesu yaratereye n'ubukwe ni gutumira aboro n'abakene ukabakorera iminsi mikuru, abo nabo Imana iravyemera, byanditse muri Luka igice ca 14:24 ukabahamagara ukabakorera ibirori. Ikindi naco ni ngaburo yera n'Abikorinto ba mbere igice ca 11:27, ivyo ni birori bikomeye Imana yemera. Reka noneho turangirize kuri no somo rya Bibiliya muri Luka 21:34. Ni Luka 21:34 haranditse ngo ariko mwirinde kugira ngo imitima yanyu ntiremerwe no kudandahirwa no kuboregwa n'umwitware ku by'ubugingo, ngo uwo munsi ntubaze ko gitonomboka nk'umutego. Reka Imana iduhe kutatwagwa n'ivyo, nimwitware ku bino bugingo n'ivyo kudandahirwa n'ivyo kunywa byose. Imana ibiturinde kandi dushoboze mu izina rya Yesu.